into your practical work, you may ask me now, okay? Okay, tao bữa giờ mình sẽ nói bây giờ ai chấp làm số bán. And you nó này. nhôm nhà store ấy mà minimal nó bán nó cũng store trên ta GUI thôi. Okay, so one question from your friend. He asked that he is not able to install the CentOS with the GUI. It's always get into the sorry. He cannot install the CentOS server in the CLI. It's always go to GUI automatically. Why? Because here uh, you have to go to File, New, and here you have to choose this one. Create a custom virtual machine. Okay. Cầm muốn dương do cả năng được gọi giờ áp sinh thật. Nhưng do là install from đi. Năng này bởi dương do install from đi nó cứ mấy thá cầm thi viên về fusion nó cứ viên đằng cứ viên đằng hiệp trăm mà sát ở dương mong ở dương ở tất cả dương ở ban sợi ní sợi nó hơi thật chẳng ở đây cứ cỡ giờ đằng này lục virtual machine đằng cháu đó nè sao tầm nó khỏi lúc virtual machine đằng cháu hồi tới create custom virtual machine continueយក Linux CentOS 8 và pan năng máu continue ទៅទៅអានេះយក UEFI មកអូខេ continue អូខេដល់ពេលចាប់ពី step ទៅគឺដូចអ្នកប្រើ Windows ចឹងយើងអាចមើលអា file tutorial ផងមកអ្នកប្រើ Windows បានវិញហើយអូខេបាទអូខេអញ្ចឹងខុសតែនឹងតិចទេអ្នកគ្រាន់យក custom virtual machine មកបានហើយអូខេ alright alright so any more question Sure. Sir, I just sent you a Telegram message. Okay. Let me check it. Sorry, I was. Thank you. No, that's okay. That's okay. Oh, you were trying to install the VMware tools on which one? On CentOS client or CentOS server? On client. On client. Okay. Actually, let me read your comment a little bit. All right. So in here, you in the tutorial in here you have to let me share. Sorry, wait a little bit. Let me power up the. Let me power on the virtual machine. Yeah, sure. Right. Okay. So right now I have already power on my virtual machine. Okay. So I'm going to remote to that SSH. 12, I think. Okay, so now I already remote to my to my CentOS client. Anthony, I think you have a little bit confused over here, right? Just go to VM setting like here or what? Yes, exactly. So the tutorial asks you to go to VMC and take the
like VMware tool. Okay, okay, I see, I see. Uh, you are using Linux, right? Okay. Exactly. Um, mhm. In that you have to go to suppose that this one is your VMware workstation, and you click on your CentOS client, and then you go to virtual machine, and click here, reinstall VMware tool. Did you go to the step already? Uh, no, because I don't know where to find this. Ah, just click on the just click on your CentOS client on the left side, and then on the menu of the virtual machine. I think the VMware workstation, it say the VM, right? It it's the menu is VM, and go click here, and then click reinstall VMware tools. Can you Uh, check that out? yeah, I can't find this the Okay. reinstallation. Okay. So now you get it, and now you get it already. Uh, no, I just need to reinstall it. Okay. Uh, can you share the screen, please, so that I can if Sure, possible, can you sure. share screen? Bây giờ thơ số số tới nhá, khuyên còn thơ đó file tìm vậy thơ đó tầm po chắc được trang bẹt cả đà lại. So normally you can see my screen. Sure, I can see it now, right? So I just have to go to the menu VM. No, no, it's not setting. It's not setting. Just click on the menu VM. Okay, in uh just directly below your mouse cursor, it say install VM tools. You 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 can see that install VM tool. No, no, just click on the menu VM. Yeah, Yeah, okay. and install them. Yeah, it's here. Okay, install VM tool, but this one is not available, right? Exactly. Okay, this one is not available because your CentOS client already have one package installed already installed, and that must be a OpenVM tool, I think, or OpenVM tool. So first of all, you have to you have to remove the OpenVM tool first. If you take a look at the configuration file number 8, you go to the session number 9. On the first command, it say yam remove OpenVM tools. You have to remove this package first before you can uh, install the VM tools. Can you open the file number Uh, 8? yes, but normally I did that. I remember that. But You already removed that yeah, I'm sure. But which page? 15. on the page 6. 6. Um, yes. Okay. Here. Okay, yam remove VM tool. Yam remove OpenVM tool.
Yeah, it says already did. Just wait. I haven't seen it yet. Now by click mark it for removal dependency resolve. Complete. Open VM2. Why? You have removed the package already. So why? Yes. Why? Let me sing a little bit. And have you installed the GCC and Canal Devil already? The package GCC and Canal Devil. Normally, yes, I did these steps already. Okay. Okay. Right. I think you are in a completely correct way. But why you cannot install the VM tools? Can you go to the menu VM again? The VM. Why? Why it does not allow you to install the VM tools? I have no idea. All right. So if you cannot do this part, I think you can just skip it for now because this part is not that it's not that necessary. Okay. You can skip the session number 9. Okay. And Okay. But how can I connect it, a client to my to HTTP? Because I'm certain point that I need to try a connection between a client to the server. okay. So I don't know if it works or not. So that's why I try to set up a client to connect to the web server www.vandi.edu. You you want to test the Apache, right? You want to test. Exactly, exactly. Okay. So you just have to open. You have to make sure both the primary server and the CentOS client are running, and then you can just open the Firefox on your CentOS client, and then go to that website. Okay, because it doesn't work. So that's Sure. that means that yeah. So that means that I set up in a bad way maybe somewhere. Ah. First of all, you may want to test your DNS first. I think there's a little problem with your DNS. Can you go to your CentOS client and then try to ping to the domain name on the server? Which one? The Uh, primary server? yeah, ping to the primary server, but ping to the domain name, okay, to make sure that the domain name is working. No. It's not about the IP, the domain name. Yeah. And when you set up the domain name, you also use the vandi.edu or you use your own name. For which one? For DNS server, you use you use exactly like my tutorial. It's mean you use vandi.edu or you use anthony.edu. No. Normally I use. I can. Okay. I'm gonna check back and I will tell you if I did everything good or Okay. yeah.
So you can just check it again on the file number 7 on the part of the DNS server. Okay. Okay, sure. Thank you. Okay. Okay, តើគ្នាយើងមានសំណួរអីទៀតអាចសួរតទៀតបាន គ្រូSCP ខ្ញុំធ្វើអត់ដល់លោកគ្រូវាដាក់ connection SCP បាទ SCP យើងធ្វើដាក់ SCP ច្រើនទៀតជាមួយ template មុនវងគេ មុនដំបូងគេ SCP ហ្នឹងប៉ុន្តែយើងជប់ SCP មុនដំបូងគេ secure copy ហ្នឹងហ៎ ខ្ញុំឃើញទៅ11.12អត់ចូលអត់ស្គាល់គ្នាផងលោកគ្រូ ហើយទៅយើងប្រកាសថាយើងបានបើកទាំង server បើកទាំង client អត់បើក virtual machine ទាំងពីរ អូខេលោកគ្រូ អូខេព្រោះទៅអា file លេខ8យើងបាន configure ដល់ណាដែរ file លេខ8 ដល់កន្លែង IP អូខេទៅ file លេខ8ហ្នឹងគឺ configure ចូលនៅក្នុង CentOS client ណាត្រូវអត់ file លេខ8ហ្នឹងគឺ configure ចូលទៅក្នុង CentOS client បាទ ចាំអូខេបើដល់កន្លែង IP អញ្ចឹងអាកន្លែង SCP ហ្នឹងក៏គួរតែដើរហើយមិនគួរតែអត់ទេមិនក៏ ping អត់ដើរអញ្ចឹង ចាំ ឥឡូវអាច share screen តិចមក បាទ លោកគ្រូចឹងមានន័យថាយើងទៅ config អាទី8សិនបានយើងបកមក config អាទី7វិញ កពិត file មេហ្នឹងចេះ file មេហ្នឹងវាឆ្លាស់ទៅឆ្លាស់មកឆ្លាស់ទៅឆ្លាស់មកម្ដងឲ្យ turn នេះម្ដងឲ្យ turn នោះចឹងប៉ុន្តែអា file the main file អា file ជាចម្បងហ្នឹងគឺ file លេខ7 file លេខ7ហ្នឹងគឺ configure ទៅគឺ configure ចូលក្នុង CentOS server ហើយទៅនៅពេលណាដែល file លេខ7 point ទៅឲ្យធ្វើ point ទៅឲ្យធ្វើ file លេខ8ឬក៏ point ទៅឲ្យធ្វើ file លេខ9ហើយទៅ point ទៅឲ្យធ្វើប្រហែលចំណុចយើងធ្វើប៉ុណ្្នឹងសិនមកហើយទៅយើងបកមក configure file លេខ7វិញតន់នឹងនិយាយអត់ តន់លោក ជប់ចាំ template បុតិកាnetwork configuration របស់យើងគឺ error ពីព្រោះយើងចុច swap file ណាយើងចុច2 Q សញ្ញាទៀនសិនមកខ្ញុំប្រាប់ចុច2 Q សញ្ញាទៀនអូខេចុច arrow key ឡើងលើមួយមកជើទៅមកដើមទៅកុំ enter ខ្ញុំឲ្យ enter ឯងចុច2 Q សញ្ញាទៀនម្ដងទៀតអូខេនេះឃើញអត់នៅពេលដែលយើងមិញហ្នឹងនៅពេលដែលយើងចុចបើកកែ file ហ្នឹងឃើញគឺវាចេញអក្សរញ៉ៃមួយអត់ចេញអក្សរញ៉ៃហើយទៅវាដាក់ថាចេញអក្សរញ៉ៃហើយវាដាក់ថាមាន swap file ហើយទៅវាទាយើងចុច enter ដើម្បី to continue ឃើញអត់បើកាលណាចុច swap file ហ្នឹងគឺអា service network របស់យើងគឺអត់តាន់ដើរទេអញ្ចឹងចុចមកដើម line លុប VI ចោលមកដើម line មកលុបអក្សរ VI ចោលហើយទៅសេអក្សរ RMដល់ clear ដល់ F ហើយទៅមកមុខវិញមកមុខនេះមកដល់កន្លែងនេះមកមុខនេះមកដល់កន្លែង /ifc នេះ /ifc មកដល់សញ្ញា / មកជប់ទេហ្នឹងហើយចុចមួយមកសញ្ញាចុចដតមួយមកហើយទៅមកចុង line ហើយទៅ .swp swap swp អូខេ enter មកអូខេអញ្ចឹងសួរថា comment ហ្នឹងគឺ comment ដើម្បីធ្វើអីមិញហ្នឹងដោយសារតែគ្នាយើងអត់តន់ចេះប្រើ Vim នឹងច្បាស់លាស់រួចទៅចេះតែកែ file រួចទៅដល់ពេលកែ file អត់ចេះ save ឬក៏អត់ចេះ save ឬក៏កែហើយអត់ចេះ quick without save វិញរួចទៅវានៅជាប់ save file ហ្នឹងរួចទៅកាលណាបើ configuration ណាមួយជាប់ជាមួយនឹង save file ហ្នឹងរួចទៅ service ហ្នឹងអត់ដើរទេឃើញអត់នេះនៅពេលដែលគ្នាយើងសរសេរ command អី network manager command line device នេះមកឃើញវាដាក់អត់ 3334 disconnect
ប៉ុន្តែសួរមួយមិនក៏យើងមាន33 34ចឹងតែមិនគិតថាជាលេខ100ជាងតែលេខ190 100អីតែមិនក៏យើងលេខ33 34ចឹង អត់ដឹងណាព្រោះអាខ្លះអានលេខ33 34ហើយអានេះមិនអានេះលេខផ្សេង តែគិតវាគួរតែឡើងដល់លេខ100ជាងហើយ ផងអានេះ37 យើងប្រើ CNOS version ខ្ញុំឲ្យយើង download ក៏យើងប្រើ version ចាស់ version គ្រូឲ្យ download បើឲ្យ download វាគួរតែឡើងដល់លេខ100ជាងហ៎អូខេឥឡូវមក client វិញសិនមក client វិញសិនមកអូខេសាក់ VI អាលេខ33នោះទៀតមើលអូខេឃើញអត់លេងជាប់អាចេញអានោះមកហើយអូខេ site is an approximate non personally no ចាំផ្លេតខ្ញុំមើលបន្តិចសិនតែកន្លែង on boot មួយអូខេហ្នឹងហើយអូខេដូចជាអត់អីទេត្រូវហើយចុច 2x មកអូខេមើល34មួយទៀតdef file កន្លែងហ្នឹងដាក់ no លើ file tutorial ដាក់ no តាអូខេចុច 2x មួយទៅ reset system control system control អូខេហើយអីទៅ say comment នេះ nm device នោះទៀតមើលជុំកុំអា nm cli device អូខេ connected ទេឥឡូវហ្នឹងឥឡូវសាកថ្ងៃ ping ទៅ ping មកមើលអានេះអត់នេះហ្មងពី primary ping ទៅរកលេខ ping ទៅរកលេខ IP របស់ខ្លួនឯងដែរណា control C អានេះ 11.12 ហ្នឹងចឹងមិនថាមិនចឹងមិនថាមិនហ្នឹងអូខេแล้ว.10 unreachable ចឹងមិនថាយើងអាចច្រឡំអា11វាមិន8ឬក៏វាមិន1 control C សិនមកIP dot clear អក្សរ A IP dot clear អក្សរ A អូខេយើងហៅមើលចុះ Chrome តិចចុះ Chrome អស់មកយើងហៅមើល MAC address របស់33ចុះ MAC address របស់33លេខម៉ាននេះ MAC address របស់33កតុយវា FD ឃើញអត់ FD នៅលើបន្តិចនេះ MAC address របស់វា FD អា33ឃើញអត់មើលកតុយបានហើយឆ្នាំថាកតុយបានហើយ MAC address FD មួយទៅ MAC address របស់34កតុយវា07អូខេឃើញអត់បាទអូខេអញ្ចឹងចូលមកចុចមនុយ VM setting មនុយ VM នេះមនុយលើអត់ទេមនុយនេះមនុយ VM អត់ទេមនុយ VM លើនេះនៅលើកម្មវិធី VMware Workstation នេះ VM setting ខ្ញុំយើងដាក់ច្រឡំមែនឥឡូវនេះវាអំណាច8ចុចមក advance នេះខាងស្ដាំដៃនេះអត់ទេកុំអាដូមើលផ្ទៀងតោះស្រួលសិននេះឃើញកតុយ FD យើងដាក់ច្រឡំ
Chẳng mạnh nắngគឺនេះអញ្ចឹង cancel មកហើយទៅចាំដូរឃើញទាំងអស់គ្នាចេះមើលអាហ្នឹងហើយនៅគឺបើគ្នាយើងមានបញ្ហាអញ្ចឹងដែរយើងមើលអញ្ចឹងណាអូខេឥឡូវដូរដាក់វាអំណាច1វិញអូខេ1ដូរដាក់ x វិញអូខេមកហើយទៅ ping ម្ដងទៀតមកអូខេទៅពី server ping មកវិញមកអូខេ alright so here is your friend he has a problem with the network sharing he has a problem with the network setting he compute between the VMNAT 1 and VMNAT 8 yes okay តើ អរគុណលោកគ្រូ okay any more question ឥឡូវអត់សូវឮជួយនិយាយច្បាស់តិចឮប៉ុន្តែឮយ៉ាងខ្សោយតិចជួយនិយាយយ៉ាងខ្លាំងតិចមកចានិយាយថាខ្ញុំសាវអាហ្វាវវិញអត់កើតទៅ save file vim អត់កើត ខ្ញុំ share screen ឲ្យលោកគ្រូមើលណា screen អត់ឃើញ screen ផងចុច share screen មកអូខេយើងអត់ទេយើងច្រឡំហើយយើងកំចូល user យើងកំចូល user ធម្មតា user ធម្មតាអត់មានសិទ្ធិកែ file ឡើងទេតតែប្រើ user root តតែប្រើ user root ឥឡូវចុច2 Q សញ្ញាទៀនមកហើយចុច2 Q សញ្ញាទៀនសិនអូខេហើយទៅបិទ terminal ចោលទៅហើយទៅ restart CentOS client ហ្នឹងមកsorry ផងកពិតកន្លែងហ្នឹងគឺខ្ញុំគួរដឹកកែ file tutorial កែ file tutorial ពីខ្ញុំហើយទៅប្រាប់យើងថាកុំ log in ចូលទៅកាន់ user ធម្មតាគួរតែ log in ចូលទៅកាន់ user root វិញប៉ុន្តែអា file ចាស់ខ្ញុំអត់ទាន់បានដូរប៉ុន្តែប្រហែលថ្ងៃមុនខ្ញុំកែ file ហើយពួកយើងជួយ download ចូលទៅក្នុងអា link tutorial ដែរហ្នឹងណាជួយ download អា file ទីមើល file លេខម៉ាន file លេខ3 4 5ហ្នឹងហើយ3 4 5ណាជួយ download ថ្មីម្ដងទៀតមកណាខ្ញុំ update ថ្មីហើយ3 4 5ណាទាំងអស់គ្នាតើ download file លេខ3លេខ4លេខ5ម្ដងទៀត everyone please go to the tutorial folder on the Google Drive that I share and download again the file number 3 number 4 and number 5 oh, okay so now you're gonna click not listed root okay bên này là tôi chuyển ban đang passport đây này luôn អា password កន្លែងហ្នឹងគឺវាទាយើងដាក់តាំងពីមុនពេល install អាពេល install ហ្នឹងគឺត្រូវដាក់ password ហ្នឹងសិនបានinstall កើត chính là passport chứ ហ្នឹងហើយត log in ចូលទៅកាន់ user root ហ្នឹងសិនរួចទៅបានយើងទៅកែ configuration file ឲ្យអាហ្នឹង save បានអូខេ
ហ្នឹងហើយអូខេលោកគ្រូខ្ញុំសុំសួរមួយលោកគ្រូ បាទសួរមក ពេលយើង secure copy ហ្នឹងពេល share ពី send OS ហ្នឹងមកហោះមកយើងលោកគ្រូខ្ញុំមិន make OS ហងអញ្ចឹងទៅខ្ញុំ run comment ទៅវា time out ដល់ បាទអាហ្នឹងគឺតេស្តបានអាជួរមួយហ្នឹងគឺតេស្តបានតែអ្នកប្រើ Mac តាដល់ពេលយើងប្រើ Windows យើងមានវិធីផ្សេងមួយទៀតដែលស្រួលជាងហ្នឹងមិនទៅការ save comment ទេយើងមានកម្មវិធីផ្សេងចាំតិចទៀតយើងធ្វើដល់ Chrome ទៅគង់ជួរវាអត់អីទេកន្លែង skip ចោលហើយអូខេ any more question លោកគ្រូខ្ញុំ send file ពី server មក client អត់កើត send file ពី server មក client អត់កើតហើយចុះ send file ពី client ទៅ server កើតចុះ send file ពី server មក client បានអត់ចា៎ បាទខ្ញុំចង់និយាយថា send file ចេញពី client ពី server មកលោកគ្រូពី send ទៅ OS server មក send ទៅ OS client វិញលោកគ្រូបាទមក អូខេsecure copy ជួរទី1ហ្នឹងហ៎ copy file from CentOS server to CentOS client អត់ដែរហ៎ហើយចុះយើងសាក ping ចូលគ្នាមក ping ចូលគ្នាបានអត់ ping ទៅ192.168.11.10 នោះមែនលោកគ្រូ ping ដែរលោកគ្រូ ហើយចុះ ping ពី server ទៅ client វិញ192.168.11.12 ដែរអត់ វា follow តិច show the server unreachable ហើយចុះយើងហើយចុះ virtual machine ទាំងពីរហ្នឹងមានបើកអត់ លោកគ្រូ ឥឡូវ share screen មកចឹង អត់ទៅគ្រូសុំសួរថាពេលយើងចាំផ្លែចាំឥឡូវម្ដងមួយសិន បងគ្រូបាទទៅ គ្រូនេះខ្ញុំ ping សិនណា ទៅសិនលោកping នេះទៅសិនលោកគ្រូ ហើយ ping សិនទៅកុំcopy ping សិនទៅមិនដល់ counter ឯងអូខេ ping ស្គាល់ហើយទៅឥឡូវ ping ពី CentOS server មក client វិញ ចេញអញ្ចឹងលោកគ្រូ ping ពីមួយទៅស្គាល់ ping មួយទៀតមកវិញអត់ស្គាល់ លោកគ្រូផែគាត់ខុសកន្លែងVMware network primary ហ្នឹងលោកគ្រូ វាអាចចឹងដែរប៉ុន្តែមិនក៏ឆ្ងល់ដែរបើខុសហ្នឹងមិនក៏ ping ពីមួយស្គាល់ហើយទៅ ping មួយទៀតមកវិញអត់ស្គាល់វាអាចជាប់ firewall ច្រើនជាងអូខេតើឥឡូវ test លើមើល IP ដក clear អក្សរ Aកតុយអា160កតុយ160 0C ហើយទៅកតុយអា192 16អូខេអញ្ចឹងតើបើកចុចលើ CentOS server ហើយទៅយក VM ហើយ setting ចេញលោកគ្រូ ទៅចុចលើវាអំណាច one មកចុចលើវាអំណាច one សិនណាវាទៅ advance advance 0C វាអំណាច one អូខេ server ដូចជាត្រូវ
ខ្ញុំអាចបញ្ជាកុំព្យូទ័រយើងបានចុចអត់ទៅចឹងជុំអូខេមិនអ៊ីនធឺណិតដូចយ៉ាប់ខ្ញុំបញ្ជាកុំព្យូទ័រយ៉ាត់បានអូខេចុចអូខេសិនមកហើយទៅចូលមក client ហើយទៅតែមើលយ៉ាងម្ដងទៀតមក check IP លោកគ្រូ ហ្នឹងហើយ check មើល MAC address សិនណាអត់ទេចុច IP អីមើលបែបនេះគឺ client ណាត្រូវនេះក៏ទុយ33ពេលយើងដូចជាអត់តដោន33ពេលយើងcancel ចោលសិនបើnm CLI ដក clear device ស្អីចាំបាច់ខ្ញុំ restart សិនលោកគ្រូ restart កន្លែង network manager លោកគ្រូ មិនទេមើលតែប៉ុណ្្នឹងទៅគឺឃើញតែអត់ដើរវាអំណាត់មួយពេលយើងអត់ដើរនេះ33កំពុងអត់ដើរនេះអញ្ចឹងនេះអញ្ចឹង check មើលចាំមិនក៏ file មានពេលខ្ញុំខុសអញ្ចឹងខ្ញុំតែចាប់អារម្មណ៍ file មានពេលខ្ញុំខុសនេះក៏ពិតមិន33ណា34ណា file មានពេលខ្ញុំខុសគេឥឡូវកុំអាខុសឥឡូវនេះ edit network configuration file ឡើងវិញមក vi នេះ etc cconfig network script ifcfg នេះអស់ម្ដងហើយហ្នឹងហើយបើកមើល network configuration ហ្នឹងចុះពេចរួចម្ដងហើយ template site business proxy method not personally no អានេះ file លេខ33ហ៎លោកគ្រូ អូខេដូចជាត្រូវអត់អីទេបើកមើល file លេខ34មួយទៀតបើកមើល file លេខ34មួយទៀតមកតែលោកគ្រូនេះ file លេខ34លោកគ្រូ file លេខ34នៅលើ file លេខ8នេះញ៉មានយើងដាក់ DNS ណាមើល DNS យ៉ាងខ្ញុំខ្ញុំលុប ហ្នឹងហើយលុបបញ្ចូល DNS ចោលហើយទៅ gateway ក៏អត់មានដែរ gateway ក៏អត់មានដែរអូខេហ្នឹងហើយអូខេ save វាចុះrestart network ម្ដងទៀតមើលអូខេសរសេរ comment IP ដល់ clear អក្សរ A ម្ដងទៀតមើល
អូខេលើហ្នឹងដូចជាដែរហើយ33សរសេរ comment មួយទៀត nm cli ដក clear divide ដល់ហើយចោះហើយ អូខេឥឡូវសាក់ ping ត្រូវគ្នាមើល អូខេ ping ពី server មកវិញអូខេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសាក copy អញ្ចឹងតែបញ្ចេញ no such file or directory ហើយចុះយើងបានបង្កើត file ហើយនៅ កើតហើយលោកគ្រូ ជុំ file មេខ្ញុំឲ្យ copy ពីណាទៅណាឲ្យ copy ពី server ទៅ client ឬក៏ពី client ទៅ server ខ្ញុំឲ្យ copy ពី server server ទៅ client គ្រូតែបន្ទាប់មកពី client ទៅ server អឺអញ្ចឹងបើយើងចង់វាយ comment ហ្នឹងតទៅវាយនៅលើ server នេះបានទៅ client ហើយ file command នៅលើ server វិញលោកគ្រូ បាទមើល file មេរៀនទៅឥឡូវគឺអាទី1គឺ copy ពី server ទៅ client ប៉ុន្តែអាក្រោមបាន copy ពីបាទឥឡូវនេះ send copy file from CentOS server to CentOS client ប៉ុន្តែ ហ្នឹងហើយ full ហ្នឹងហើយ ទៅក្រោយ គឺឈរលើ server ហើយទៅបាន copy ទៅ client ហើយសាក់បង្កើត file តេស្ត copy ណា ខ្ញុំនៅ root ណាលោកគ្រូចុច root ទៅវានៅតែតាម យើងបង្កើត file អីនៅ នៅកន្លែង root ហ្នឹងតែម្ដងលោកគ្រូ បាទហ្នឹងហើយធ្វើហ្នឹងហើយធ្វើតាមហ្នឹងមក touch root អឺ server test file របស់យើងមកហើយមិនតែយើងបង្កើតហើយតែ កើតហើយ2ដងលោកគ្រូនៅតែអញ្ចឹង server test file 1.txt ហើយទៅ copy ទៅ scp មក អ៊ីនធឺណិតទៅវាថាខ្ញុំតែខ្ញុំ copy ទៅវាថា no such file or directory អូមិនមែនសរសេរអាហ្នឹងនៅលើ client ទេគឺសរសេរអាហ្នឹងសរសេរ command ហ្នឹងគឺនៅលើ server នេះ file មែនខ្ញុំដាក់ root at primary តាមែន root at center client ណាឈរលើ server បាន copy បាន copy ពី server ទៅដាក់ client ចឹងហ្នឹងយើង copy យើង copy ធ្វើចេញពី server ហ្នឹងមកសិនលោកគ្រូចុះ បាទ file មួយហ្នឹងគឺបង្កើតនៅលើ server ហើយទៅ copy ពី server ទៅដាក់ client ពេលលោកគ្រូវានៅណាលោកគ្រូហ្នឹង ថាម៉េច យើងចង់ zero មើលវានៅណានៅក្នុង client ហ្នឹង នេះ client គេមិនប្រាប់នេះ /home root at 192.168.11.12/home អញ្ចឹងគឺនៅលើ home /home root home មិនមែនឈរនៅលើ directory ហ្នឹងឯង លោកគ្រូ ឃើញអត់
ខ្ញុំនៅ slash home អ្នកមាននៅកណាអត់មានទៅ មិនហ្នឹង copy បានអត់មិនហ្នឹង ដាក់ទៅវាដើរ បើកមើលម្ដងទៀតមើលអាផ្ទាំងយើង copy ហ្នឹងមើល ណាខ្ញុំនាំជាក្រុមមួយណា ចាំផ្លិតខ្ញុំមើលសិនបើកផ្ទាំងស្អីគេហៅស្អីគេអាផ្ទាំង root មិញសិនអាផ្ទាំង server មិញសិនខ្ញុំមិនទាន់បានមើលផង គាត់មិនយកតវាយ password client ចូលផងលោកគ្រូ ហើយតាហើយរួចយ៉ាងលោតអញ្ចឹង ទៅវាយវាមានថាវា transfer ឲ្យហើយ transfer ឲ្យហើយតែបើក្នុង home ចត់ សរសេរ copy comment ខុសទៅ copy តែដាក់ root 192.168.11.10 ដែរហ្នឹងហើយ copy ពី server មកដាក់ server ដែរហ្នឹងមើល IP នេះមើល comment នេះសរសេរនេះ secure copy ពី server ទៅដាក់ចូល IP ផា server អត់ដែរឃើញ comment ខ្លួនឯងអត់ ឃើញគ្រូឃើញខុសអាកន្ទុយ IP គ្រូ ទៅដាក់យើងកំពុងធ្វើអីហ្នឹង អត់ឃើញគ្រូ ចូលមកឃើញនៅ ខ្ញុំនៅ home directory នេះគ្រូខ្ញុំតាណាទេ home /home មិនមែន home directory របស់ user root ទេណា user root home directory របស់វាគឺ /root ប៉ុន្តែខ្ញុំឲ្យ copy ទៅគឺ /home មិនមែន home ហ្នឹងទេ ឃើញហើយគ្រូ ហេ បាទគ្រូឃើញហើយគ្រូ ហេ គ្រូ តោះមានសំណួរអីទៀត លោកគ្រូរបស់ខ្ញុំវាបង្កើត file នៅក្នុងអា center client ហ្នឹងវាដាក់ permission deny រហូតនោះ permission deny ប្រហែលជាដូច polygon មិនអញ្ចឹងគឺយើងកុំចូលទៅក្នុង user ធម្មតានៅពេលដែលយើង restart អា center client រួចទៅនៅពេលអាកន្លែង login ហ្នឹងគឺយើងយកពាក្យថា not listed រួចទៅ login ចូល root បាទអរគុណលោកគ្រូ តោះ any more question លោកគ្រូអញ្ចឹងមានន័យថាយើង config អាសង់ OS client ហ្នឹងនៅ user root រហូតមែនលោកគ្រូ បាទនិយាយខ្លីទៅគឺចូលគឺយកចូលប្រើ root ទាំងអស់ហ្មងទាំង file import ទាំង file envoy ទាំងហ្នឹងហើយ every time គឺប្រើ root ទាំងអស់ បាទ តោះ any more questionតោះមានសំណួរអីទៀតអាចសួរបន្តទៀតបាន
អត់ទៅលោកគ្រូខ្ញុំសុំស៊ូម លោក លោកគ្រូ បាទស៊ូមក យើងចង់ copy file ពី CentOS client ទៅ server យើងត្រូវបង្កើត file នៅក្នុង client សិនបន្ទាប់មកយើង copy ទៅ server លោកគ្រូ ជុំមិនចង់សួរថា copy ពីណាទៅ ពី client ទៅ server វិញលោកគ្រូ copy ពី client ទៅ server អូខេទី2ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងដើម្បី copy file ពី client ទៅកាន់ server តើយើងបង្កើត file នៅលើ client ហ្នឹងសិនរួចទៅបានតេស្តទៅ copy ពេលយើង copy ហ្នឹងយើងប្រើ root primary ឬក៏ root client លោកគ្រូ គឺយើងប្រើ root client បាទគុណ អូហ្នឹងហើយ tutorial ខ្ញុំ tutorial ដាក់ primary វិញ ហ្នឹងហើយកន្លែងហ្នឹងក៏ពិតអញ្ចឹងយើងចូលទៅលើយើងចូលទៅ client ទៅបង្កើត file អា test 2ហ្នឹងសិន test 1 test 2សិនណាបន្ទាប់មកបានយើងឈរនៅលើ server រួចទៅយើងទៅលួច file ហ្នឹងមកតោះណាអាកន្លែងហ្នឹងវាផ្ទុយពីឥឡូវបន្តិចឥឡូវយើងបង្កើត file លើ server យើងយកអា file ដែលយើងនៅលើ server ហ្នឹងមានយកទៅបោះទៅឲ្យ client ប៉ុន្តែអាក្រោមនេះវាផ្ទុយពីនេះវិញខាងក្រោមនេះ file មានស្រាប់ហើយនៅ file គឺយើងបង្កើតស្រាប់នៅលើ client ហើយរួចទៅយើងឈរលើ server យើងទៅលួចយក file 2ហ្នឹងមកយក concept ហ្នឹងវិញវាប្រឆាស់វិញណាយើងទៅលួចពីគេមកហ្នឹងហើយបាទអរគុណគ្រូ ដំបូងឡើយគឺយើងបង្កើត file លើ client សិនរួចទៅបានយើងឈរលើ server វិញចាំទៅ copy យកពីលួចពី client មកវិញតោះ any more question លោកគ្រូអូខេរីបញ្ចរត់មុនណារី លោកគ្រូសុំសួរមួយកន្លែង CentOS OS server to Mac OS ហ្នឹងអាហ្នឹងធ្វើមកខ្ញុំអត់មាន Mac OS បើយើងប្រើ Windows ធម្មតាមិនទេ skip ចោលអាហ្នឹងបាទលោកគ្រូ ទូលគ្រូចឹងមកន័យថាអាកន្លែងពី primary server របស់យើងហ្នឹងកាលណាបើយើង transfer file ពីអា primary server ទៅ client ចឹងមានថាវា auto connect ជាប់ទៅក្នុងហ្នឹងរហូតបងគ្រូ auto connect ជាប់មិនខ្ញុំអត់សូវយល់សំណួរយើងចង់និយាយថាយើងអាច transfer file ហ្នឹងទៅclient CentOS ហ្នឹងបានដោយហើយណាមួយយើងអាច load file ពី client ហ្នឹងបានទៀតលោកគ្រូបានហ្នឹងហើយយើងចង់បោះ file ដែលយើងមានទៅឲ្យ client ឬក៏ file ដែល client មានហ្នឹងយើងចង់ទៅ copy មកក៏បានដែរចង់ធ្វើមិនក៏បានដែរប៉ុន្តែអាច client មក primary server ហ្នឹងបានដែរលោកគ្រូបាទពីណាទៅណាក៏បានទៅមួយណាទៅមួយណាក៏បានឲ្យតែយើងស្គាល់ password ប៉ុកគេបាទអរគុណលោកគ្រូហ្នឹងហើយអញ្ចឹងដូចឧទាហរណ៍ថាកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងយើង copy file ពីយើងទៅលួច file ពី client មកទុកលើ server ប៉ុន្តែក៏យើងត្រូវតែស្គាល់ password របស់ client ហ្នឹងដែរOkay. Any more question? លោកគ្រូពេលដែលយើងនៅលើ server យើងចង់ដឹងថា client យើងមាន file អីគេខ្លះដូចយើងប្រើ ls នៅលើ server ខ្លួនឯងអញ្ចឹងយើងធ្វើមិនទៅយើងឈរលើ server ប៉ុន្តែយើងចង់ទៅ ls មើល file នៅលើ client នេះយើងចង់បញ្ជាតែ command ណាមួយទៅលើ client ហ្នឹងខ្ញុំធ្លាប់ដាក់ tutorial ហ្នឹងម្ដងឲ្យតាចាំផ្លែតនៅទំព័រទីប៉ុន្មានដល់ tutorial របស់ខ្ញុំមាននេះ SSH ហើយទៅ root ហើយទៅដាក់ IP របស់ client ហ្នឹងមកហើយទៅបើយើងចង់សរសេរ comment ណាមួយយើងសរសេរ comment ហ្នឹងគឺនៅក្នុងធ្មេញកណ្ដៅ2គឺនៅក្នុងធ្មេញកណ្ដៅ2ឥឡូវខ្ញុំ copy comment ហ្នឹងដាក់ចូលក្នុង chat ណាចាំមើល chat បាទ
អូខេអញ្ចឹងចូលឧទាហរណ៍នេះអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងឈរលើយើងឈរលើ server ហើយតែយើងចង់ដឹងថាតើនៅលើ folder slash home របស់ជប់ខ្ញុំសេខុសទេលោតចេញពីប្រេះបដាអញ្ចឹងមើលត្រូវតាអញ្ចឹងទៀតថាខ្ញុំឈរលើ server ហើយតែខ្ញុំចង់ទៅ ls នៅលើ slash home របស់ client អញ្ចឹងទៅខ្ញុំ SSH មក root ហើយទៅដាក់ password របស់ client មកហើយទៅចង់សរសេរ comment ណាមួយគឺយើងសរសេរ comment ហ្នឹងនៅក្នុងថ្មិញកដៅយើងថាយើងបញ្ជា comment ហ្នឹងឲ្យវាទៅ run នៅលើ client តោះមានសំណួរទៀតមានបញ្ហាសួរតោះគ្នាយើងមានបញ្ហាសួរអត់មានទេណាបើមានទេអញ្ចឹងយើងបកទៅកាន់មេរៀនវិញអញ្ចឹងអូខេ Alright, so if there's no question, so that we can go back to our slide. Okay, so the last time we have come up to here. Well, last time you already know how to remote to the server, okay? And the next thing we gotta do is about transferring file across the operating system, across the computer, okay? Let's say, for example, here you want to copy a file from CentOS server to CentOS clients, okay? So now, first of all, you got to create a test file first. Let's say, for example, you use the command touch. Touch is the Linux command in order to create an empty file, okay? So here you touch, create an empty file, /root/ server test file.txt. So here we create a sample file called server test file1.txt on the server. Now we're gonna copy this file to the CentOS client. So you got to use the command scp. It comes from the word secure copy /root server test file1. It means that the file you just have created to the clients with this IP, okay? This is the IP of this client. This is the user of the client. And this is the directory you want to put. Okay? And then it will prompt to, are you sure want to continue connecting? And you tap yes. And then it will copy this file into the client in this directory. Okay? Any problem with this one? ចឹងអានេះគឺជាវិធីដែលយើង copy file ពី server ទៅឲ្យ client ឥឡូវទីថាយើងបង្កើត touch យើងបង្កើត file មួយដែលប្រើ command touch បន្ទាប់មកគឺយើង secure copy គឺយើង copy file មួយហ្នឹងចេញពី server បោះចូលទៅក្នុង client ហើយទៅបោះចូលទៅក្នុង directory /home ហ្នឹងអូខេ and next point
copy from central client to central server. This one is a little bit different from the above here. Above here, we copy from server to client, but now it's copy from client to server. Okay. ឥឡូវនេះគឺយើងបោះ file ពី server ទៅឲ្យ client ដល់ពេលខាងក្រោមនេះគឺផ្ទុយពីឥឡូវវិញគឺមានន័យថាយើងទៅយកឬក៏ទៅលួច file ពី client មកទុកលើ server វិញអូខេបើនិយាយខ្លីទៅឥឡូវដូចយើងប្រើ method put ចឹងដល់ពេលខាងក្រោមនេះគឺដូចយើងប្រើ method get ចឹងអូខេច្បាស់ណាអា method put method get នៅលើនេះអូខេ so for example here I create two test file on the central client. Okay, I create the two files on the central client. Now I'm gonna grab or I'm gonna take that file from central client and keep it on the central server. Okay, and now you are standing on the primary server and you type this command: secure copy IP address of the server, the file that you want to grab or you want to drag in, and then this is the directory on the server. Okay. So this is the way that we grab the file from other computer and keep it on our computer. Okay. And here are the same. Okay. Just practice on the Mac OS. There's no different. Okay. So for those who are using Windows, you can skip this two part. Okay. Just skip it because this one is for Mac user only. Right. So the next point, I want to talk about another way to transfer file, but this time we got to use with the protocol, another protocol with the file transfer protocol, secure file transfer protocol, mean the SFTP, right? So in order to use this command, first of all, you have to type the command SFTP and then the remote computer. It means that the computer that you want to remote into. Okay, just type this command. After you type this command, so now you can send any command to that computer, to that remote computer. Let's say, for example, you want to see where you are standing by type the command print current working directory. Okay. Okay, អញ្ចឹងវិធីនេះគឺជាវិធី copy file មួយបែបទៀតដែលយើងអត់ប្រើ SCP ទេប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញគឺយើង copy file តាមរយៈ protocol secure file transfer protocol អញ្ចឹងដើម្បី copy file នោះបានគឺយើងសរសេរ command ហ្នឹងមក secure file transfer protocol ហើយទៅដាក់ username ហើយនឹង IP ម៉ាស៊ីនដែលយើងចង់ remote ចូលអូខេឥឡូវឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំឈរលើ server ហើយទៅខ្ញុំចង់ remote ចូលទៅក្នុង central client អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ username ហើយនឹង IP របស់ central client មកអូខេបន្ទាប់មកវាចូលទៅក្នុង SFTP mode ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឥឡូវហ្នឹងគឺយើងសរសេរ command អីក៏ដោយគឺ command ហ្នឹងគឺវានឹងរត់ចូលទៅក្នុងអាម៉ាស៊ីន central client ហ្នឹងអូខេយើងសរសេរ command ធម្មតាយើងទៅវារត់ចូលម៉ាស៊ីន central client ប៉ុន្តែបើយើងចង់សរសេរ command ដែល run នៅលើម៉ាស៊ីនរបស់យើងផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើងវិញគឺយើងដាក់សញ្ញាឧទានមកអាហ្នឹងគឺវា run លើម៉ាស៊ីនផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើងវិញអូខេអញ្ចឹងយើងអាច save មក CD print working directory ls អីចឹងមកឬក៏យើងចង់ទៅអីមួយចឹងមកអូខេតែពេលឥឡូវនេះគឺយើងអាចប្រើ method put និង method get មកវិញហើយអូខេ example if you want to copy file from the central server to the central client you can use the command put. Okay. Or if you want to copy the file from your remote from your remote host to our computer, you can use the command get. Okay.
តោះគ្នាយើងមានប្រាប់ឡើយទេតាក់ទងពី protocol là SFTP ហ្នឹងជាមួយនឹង comment ទាំងអស់ហ្នឹងអាចសួរបាន Any question regarding to all this command with the SFTP ទៅលោកគ្រូសុំសួរថាបើសិនជាយើងប្រើតាមហ្នឹងអញ្ចឹងមានន័យថាយើងមក remote window មួយហ្នឹងមែនលោកអាចជួយសួរម្ដងទៀតមើលអត់សូវយល់សុំសួរកន្លែង SSH file transfer ហ្នឹងលោកគ្រូ SSH អូខេអត់ខាងក្រោមហ្នឹងគ្រូខាងក្រោម STFP មិនគ្រូបាទ SFTP បាទលោកគ្រូបាទហ្នឹងបើមិនសិនដែរជាយើងចង់ shut down ពីprimary ទៅ client បានតែលោកគ្រូហ្នឹងតតេស្តមើល comment shutdown ដូចជាវាមិន allow ទេមើលទៅ allow បាន transfer file ហ្នឹង transfer file ហើយទៅ comment មួយចំនួនដូចជា comment remove directory ក៏ប្រើបាន comment លុប file អាចប្រើបាន comment ls ប្រើបាន make directory អាច make បានប៉ុន្តែ comment init ប្រហែលជាមិនអាចទេប៉ុន្តែស៊ីសងដល់យើងតេស្តមើលខ្ញុំអត់ដែរតេស្តជាមួយ init ដែរ បាទលោកគ្រូប៉ុន្តែប្រហែលជាមិនទេ init ប្រហែលជាមិនអាចទេ init វាទាទៅដល់ sudo មកទៅតែដល់ sudo គឺប្រើការទេអាហ្នឹងតែលើមើលសិនគេលើវាដែរ Okay any more question no more question លោកគ្រូខ្ញុំសុំសួរមួយដូចយើងនៅលើ server យើងធ្វើមិនដឹងថាមាន client ប្រមាណឬក៏ client ណាខ្លះremote មកយើងយើងឈរលើ server ទៅយើងចង់ដឹងថាមានប្រមាណអ្នកមក remote ចូលយើងបាទយើងអាចមើល session តែខ្ញុំភ្លេចរបៀបមើល session បាត់ហើយមើល session មើលមិនចេះមើល session sorry តែខ្ញុំ check មើលតែខ្ញុំ check មើលសិនណាខ្ញុំភ្លេចរបៀបបន្តសិនហើយចាំខ្ញុំ search មើលដែរហើយចាំបើអត់នេះទៅចាំសួរហើយធម្មតាចំពោះម៉ាស៊ីនកំពុងបើកមួយអញ្ចឹងបើមាន user ណាមួយកំពុង log in ចូលអាហ្នឹងគឺ create មួយ session ព្រោះទៅបើមានម្នាក់ទៀត log in ចូលមួយទៀតគឺ create session មួយទៀតហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយ how to check how many session in the Linux អញ្ចឹងទៅវាបង្ហាញ comment ហ្នឹងឃើញហើយបាទ Okay no more question if no more question then I will go next set up host name okay hostname is a label that is assigned to a device that's connected to a computer network and used to identify that device ចឹងពាក្យថា hostname គឺសំដៅទៅលើគឺសំដៅទៅលើដូចឈ្មោះឬក៏ថាឈ្មោះមួយចុះឬក៏សម្គាល់មួយដែលគេឲ្យ device ណាមួយអញ្ចឹងរាល់ device ទាំងអស់គឺមាន hostname រៀងៗខ្លួនទាំងអស់ឧទាហរណ៍ថាទូរស័ព្ទទៅមាន device ជា hostname មួយទៅ computer មួយមាន hostname មួយទៀតទៅ computer មួយទៀតមាន hostname មួយទៀតទៅអូខេអញ្ចឹងរាល់ device ទាំងអស់គឺត្រូវតែមាន hostname គឺតែងតែមាន hostname អូខេ Alright, so the hostname is somewhat referred to the name given to each device. Example, a phone, it has a hostname. A laptop, it has a hostname. Another computer has another hostname, okay? So in short, the hostname is just the name of the device, okay? Each device must have a hostname. Right. So, example in here, I set the host name of my CentOS server like this primary.vandy.edu. Okay, so basically the primary here refer to the host name. It means that the primary here is the name of my server.
and the word Vandi here refer to domain name and the word edu here refer to top level domain. I hope everyone is clear about this point, right? Yes. Okay. So anyone have any question with the host name? ចឹងចំណាំដើមហ្នឹងគឺយើងអាចគឺយើងសន្មត់បានថាគឺជា host name ឬក៏ឈ្មោះរបស់ម៉ាស៊ីនកុំព្យូទ័រមួយហ្នឹងហើយទៅដល់ពេលឈ្មោះក្រុមហ៊ុនរបស់យើងវិញអាហ្នឹងគឺ domain name អូខេ Google Yahoo Facebook Microsoft អាហ្នឹងគឺជា domain name ហើយទៅដល់ពេលអាកតុយចុងអាកតុយធំនេះកតុយនេះអាចជា .com .org .org អាហ្នឹងគឺគេហៅថា top level domain. Okay. All right. So the host name inside the CentOS server, inside the CentOS CentOS here is defined here /etc host name. Okay. And after you define the host name, you can check out your host name information by with this command hostname ctl. It will show you some basic information about your computer, your server. Okay. តើមានសំណួរទេតើតើពី host name? លោកគ្រូខ្ញុំសូមសួរកន្លែង host name នឹងមួយលោកគ្រូឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំ set មកពីនាយពីខ្ញុំ install ហ្នឹងខ្ញុំ set host name ដែលជា primary.sompong.org អញ្ចឹងហើយចោះទៅពេលដែលខ្ញុំកែវាចេញលោកគ្រូថាខ្ញុំចូលកន្លែង host name ហ្នឹងខ្ញុំកែដាក់កន្លែងដាក់តតអីផ្សេងអញ្ចឹងវិញវាកែទាំងអស់ដែរលោកគ្រូក៏វាមិនលោកគ្រូក៏ពិត host name ដំបូងនេះបើយើងថាមក configure ដល់ហ្នឹងគឺ it's not វាអត់តាន់វាអត់បើនិយាយខ្លីទៅបើកាលណាម៉ាស៊ីនរបស់យើងអត់តាន់តម្លើង DNS ទេ host name កន្លែងហ្នឹងគឺយើងអាចដូរបានមួយសារៈយើងអាចដូរបានមួយស្រឡាញ់ប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីយើងចាប់ផ្ដើម install DNS ហើយ host name កន្លែងហ្នឹងដូរក៏នៅអាចមានបញ្ហាដែរបើដូរកន្លែងហ្នឹងតើដូរ configuration របស់ DNS ទៀតឡើង version របស់ DNS ទៀតតើខ្ញុំនិយាយអត់តាន់លោកគ្រូតាន់ហើយអញ្ចឹងតាំងពីដើមរហូតទៅដល់មុនពេលបញ្ចូល DNS host name ដូរបានមកស្រឡាញ់ដូរមិនដូរទៅលិចកើតដូរ edit មកស្រឡាញ់ប៉ុន្តែដល់ពេលទៅឡើង DNS ហើយកុំដូរតទៀតអូខេតោះ any more question លោកគ្រូក្នុងម៉ាស៊ីនមួយអាចដាក់host name នឹងច្រើនបានអត់ម៉ាស៊ីនមួយមិនអាចមាន host name ច្រើនបានទេគេអាចប្រើ host name គេអាចប្រើ host name ច្រើនបានទេប៉ុន្តែបើច្រកចូលដែលចូល host name ហ្នឹងគេអាចចូលច្រើនផ្លូវបានតន់ខ្ញុំនិយាយអត់ឧទាហរណ៍ថាម៉ាស៊ីនហ្នឹងឈ្មោះថា primary គឺ primary ហើយប៉ុន្តែឧទាហរណ៍ថាយើងយកម៉ាស៊ីនមួយគ្រឿងហ្នឹងដាក់តួធ្វើជា web server អញ្ចឹងទៅយើងមិនដាក់អីលុប primary ចេញយើងមកជំនួសវិញដោយ www. ត្រូវអត់អាហ្នឹងវាវិធីផ្សេងមួយដើម្បីដូរ host name មកដាក់ w3 ដើមព្រោះទៅយើងចង់ធ្វើម៉ាស៊ីនមួយហ្នឹងធ្វើជាតម្លងជា mail server ទៀតអញ្ចឹងទៅម៉ាស៊ីនហ្នឹងវាមកហៅទៅជា mail.vandi.edu អាហ្នឹងមានវិធីមួយទៀតប៉ុន្តែ W3 ដើមក៏ដោយ mail.vandi.edu ក៏ដោយវានឹង point មករកអាម៉ាស៊ីន primary ទៅមួយដែរយល់ខ្ញុំនិយាយអត់បាទលោកគ្រូ host name មានតែមួយទេប៉ុន្តែវិធីដែលចូល host name ហ្នឹងវាមានចូលច្រើនវិធីវាចូលតាម alias វាចូលតាម port number វាចូលតាម CNAME ហ្នឹងហើយ
ហ្នឹងហើយឬក៏ចូលតាម subdomain មួយទៀតឧទាហរណ៍ www.bandi.edu/ អីយ៉ាងទៅចូលតាមវិធីហ្នឹងបានមួយទៀតហ្នឹងតិចទៀតចាំខ្ញុំបញ្យល់តទៀត Okay, so one question from your friend. He asked whether can a machine have a multiple host name? No, a machine cannot have a multiple host name, but we can use one machine in order to perform multiple function. That is okay. Let's say, for example, this machine this one is a primary.bandi.edu. So the server name is primary. And what if I want to use this machine as the web server? So I will replace the primary with www. Okay, that is one way by using the C name. I will explain to you later about the C name. Okay, and one more example. If I want to use this primary server as the mail server, so it's gonna become mail.bandi.edu. So this is another way to use to allow your machine to perform multiple function. Okay, but your machine still be the same as primary. The hostname has only one, but it can have a different ways in order to forward multiple function, multiple server into a single server. Right? Any more question about hostname? លោកគ្រូខ្ញុំចង់សួរថា hostname ហើយមួយ username ហ្នឹងវាដូចគ្នាអត់ No, hostname and username are completely different. Hostname is the name of is the name of your device, and username is just the name of a single user in your computer. Let's say in here the computer name is primary. Okay, the computer name is primary, but inside that primary server it can have a lot of user. Any more question? លោកគ្រូសុំសួរមួយទៀតពាក់ព័ន្ធនឹង host name ហ្នឹងយើងទិញឬក៏មិនបើ in real world អត់ទេ host name គឺយើងអត់ទិញទេគឺយើងទិញ domain name និយាយឃើញទៅមិនមែនទិញទេគឺយើងគ្រាន់តែ register ទេ host name គឺជាឈ្មោះរបស់ម៉ាស៊ីនកុំព្យូទ័រមួយគ្រឿងហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំមានក្រុមហ៊ុនមួយឈ្មោះថាក្រុមហ៊ុនខ្ញុំឈ្មោះថា Wandi ហើយទៅនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនខ្ញុំហ្នឹងខ្ញុំមាន server 3គ្រាប់ server primary server secondary server ឯណាណី search ឯណាអីចឹងទៅអូខេអញ្ចឹងអា host name ហ្នឹងយើងដាក់ទៅអត់ខ្វល់ទេអាមួយនេះ domain name នេះបានទៅការទិញ យល់លោកគ្រូ Okay. Okay, so coming up next, we want to discuss about the YAM. Previously, from the version, I think from the very old version from the CentOS and CentOS and Red Hat Enterprise Linux, they always use YAM. But from the version 8 onward, they start to move from YAM to DNF. Okay. ចឹងតាំងពីដើមឡើយពួក Red Hat ជាមួយនឹងពួកCentOS ហ្នឹងគឺយើងប្រើ YAM តែឥឡូវហ្នឹងចាប់ពី version 8មកហ្នឹងគេព្យាយាម move ពី YAM មកប្រើ DNF វិញ okay but however YAM and DNF is very similar. Okay, it's not similar but exactly the same. Just YAM is refer to the old version of the command, and currently we are moving from YAM to DNF.
basically these two commands are used for used for managing the package. You can use them to install, to remove, to check out the package. Okay. Yam from the full word yellow dog update modifier. And DNF mean then defined jam. But basically, yeah, they are the same. Okay, so these are the commands to check the yam. I don't think that is very necessary, but I just want to test and make sure that yam eventually will point to DNF. Okay. ចឹងការ version ចាស់គេប្រើ yam ដល់ពេល version ថ្មីគេប្រើ DNF អូខេគេព្យាយាម move ពី yam មកប្រើ DNF វិញទៅបើយើងចង់ដឹងថានៅពេលដែលយើងវាយ command yam ទៅហ្នឹងវាដើរទៀតអត់ក៏ពិតមិនដើរទេនៅពេលដែលយើងប្រើវាយ command yam ទៅគឺ finally គឺវានឹង forward ទៅឲ្យ DNF ដដែលទេអូខេខ្ញុំមិនបញ្យល់ក៏បានដែរអាហ្នឹងបើនិយាយខ្លីទៅអា yam ជាមួយ DNF ហ្នឹងគឺកំបិតដើម្បីបញ្ជាទៅលើ package យើងអាច install យើងអាច remove យើងអាច test version អីយើងអាចប្រើ command ហ្នឹងបានអូខេ Alright, so basically here are just the way that I want to explain to all of you about the difference between DNF and YAM. That's not really necessary. Okay, just test it. Okay. So, any question about the YAM or DNF? Any question? Okay, Miss Noite. No. Okay. So let's move to modular repository. Right. So first of all, I want to clarify the word repository first. What is that? Repository. Can someone have any idea? Repository. I expect maybe the content of library. Okay, there is a somewhere that contain the whole package, right? Any more idea? Repository អាច consider ជា folder បានអនុគ្រោះព្រោះវា store បាន file ឬក៏ document ច្រើន Okay, sure. Yeah, actually, repository is just the location, and that location can be file, can be folder. Sure, yeah. អាចជា database គ្រូ Okay, good. It can be the database that contain the whole lot package. Okay, thank you. Right, so we can say that repository is the location, or yeah, it is the location, and that location it can be a database, it can be a URL that contain the whole lot package, or it can be a folder that contain the package. Sure. All right. So to sum up, repository is where you can find the package of each Linux distribution. Okay. So in Linux, there are multiple distribution
And each distribution is defined by its own repository អញ្ចឹងនៅលើ system Linux វាមាន distribution ដែលយើងហៅថាអំបូរដែលយើងហៅថាអំបូរវាមានច្រើនហើយទៅអំបូរនីមួយៗហ្នឹងគឺវាមាន repository រៀងៗខ្លួនអូខេដោយពួក CentOS អញ្ចឹងជាមួយនឹងពួក Red Hat អាហ្នឹងគឺវាប្រើ repository រួមពួក Ubuntu ពួក Linux Mint ពួកដូចជា Fedora ប្រហែលពួកហ្នឹងគឺគេប្រើ repository រួមមួយទៀតទៅអញ្ចឹងទៅបានខ្លាយទៅជាបែកទៅជាអំបូរផ្សេងគ្នាទៅពួកដែលស្ថិតក្នុងអំបូរជាមួយគ្នាឬក៏ស្ថិតក្នុង distribution ជាមួយគ្នាហ្នឹងគឺអាចប្រើប្រាស់ repository រួមគ្នាបានតើអត់ឧទាហរណ៍ដូចពួក CentOS ជាមួយពួក Red Hat ហ្នឹងអញ្ចឹង file របស់ពួកហ្នឹងគឺ file .rpm Red Hat Package Manager អូខេហើយទៅពេល file របស់ពួកUbuntu ពួក Linux Mint អញ្ចឹងទៅ file គេ file .deb file .debian អញ្ចឹងទៅអូខេ right so repository define the distribution of the Linux okay example CentOS and Red Hat they have the same repository so their installation file or their package also the same as well their installation file or their package are file.rpm Red Hat Package Manager. In contrast, like the other distribution like Linux Mint, like Ubuntu, like Debian, they are in another distribution which have a different repository and their installation file also different from the Red Hat or CentOS, which is a file.deb Debian package. Okay. ហើយទៅ repository នេះដែរគឺវាមានច្រើនបែបច្រើនប្រភេទទៀត repository ហ្នឹងមិនតែកន្លែងមានតែមួយទេណាអត់ទេ repository ហ្នឹងគឺមានច្រើនកន្លែងទៀតពួកអំបូរមួយជាមួយគ្នាហ្នឹងក៏ដោយពួក Red Hat ជាមួយនឹង CentOS Red Hat ជាមួយនឹង CentOS ហ្នឹងអំបូរជាមួយគ្នាក៏ដោយអា repository របស់វាហ្នឹងគឺមានច្រើនកន្លែងដែលត្រូវយកទៀតអូខេឧទាហរណ៍ថា Modular អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថា module អញ្ចឹង module ហ្នឹងគឺជា repository មួយដែរមិនមែនជា repository SYN របស់ CentOS ឬក៏ Red Hat ទេប៉ុន្តែវាដូចជារបៀប repository ជំនួយអញ្ចឹងណាអា module ហ្នឹងដូចរបៀប repository ជំនួយអញ្ចឹងពួកពីរនាក់ហ្នឹងវាមាន repository SYN របស់វាហើយប៉ុន្តែ repository SYN របស់វាហ្នឹងมันប្រកាសថា content package ទាំងអស់ដែលជាតម្រូវការអ្នកប្រើបានទេអញ្ចឹងទៅបានគេមាន repository ជំនួយផ្សេងទៀតអូខេឧទាហរណ៍ថា module ហ្នឹងអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺជា repository ជំនួយជួយលើពី repository SYN របស់Red Hat ហើយនិង CentOS ហ្នឹងអូខេ right so example here module repository actually module repository here is referred to some sort of extra repository okay actually Red Hat and CentOS they already have its own original repository but the original repository may not have enough package for all user so they also have another extra repository example like here module is an extra repository to help Red Hat and CentOS user to define more package okay example here we want to install the Poker SQL from the module repository so you can type this command dnf or yam okay the same dnf or yam module list and Poker SQL in here we can find out the old version of the Poker SQL okay and you can choose to install which version let's say for example you want to install the latest version with the version number 12 dnf module install Poker SQL and the version right and you can also check out the version of the Poker SQL as well dnf module list
PostgreSQL. And it will list all the version of the PostgreSQL, and the one with the I, it means that install. Okay. ចឹងនេះគឺជាវិធីមួយដែលយើងអាច install package ចេញមកពី module repository អូខេ ដែលថាតែ repository scene របស់ CentOS ហើយនិង Red Hat ហ្នឹងគឺមិនប្រកាសតែមាន package គ្រប់ទាំងអស់ទេអញ្ចឹងទៅវាអាចមាន repository ជំនួយអញ្ចឹងឥឡូវនេះឧទាហរណ៍ថាយើងចង់បញ្ចូល package មួយឈ្មោះថា PostgreSQL ចេញមកពី repository module អញ្ចឹងទៅយើងអាចដំបូងហ្នឹងគឺយើងអាច list down សិនមកឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ដឹងថានៅក្នុងអា module repository ហ្នឹងមាន PostgreSQL មានប្រមាណ version អញ្ចឹងទៅយើងអាច list down សិនមកវាចេញឲ្យអ្នកមាន version 9.6 version 10 version 12អញ្ចឹងទៅអូខេអញ្ចឹងមួយទៀតបើយើងចង់ install version ណាជាក់លាក់យើងសរសេរមក DNF module install PostgreSQL ហើយទៅដាក់លេខ version មកអញ្ចឹងទៅវានឹង install version 12ឲ្យអូខេដល់ពេលយើង check មើលម្ដងទៀតវានឹងបង្ហាញអក្សរ I មួយដែលវាប្រាប់យើងថានេះកុំព្យូទ័ររបស់យើងឥឡូវហ្នឹងគឺបានបញ្ចូលគឺបាន install version 12ហើយអូខេគ្រប់នេះទៅបើយើងចង់ដូរ version ដូរអីយើងអាចដូរបានតោះ any question regarding to the module repository លោកគ្រូខ្ញុំគ្រាន់ឆ្ងល់មួយបើ repository ហ្នឹង store package ច្រើនអញ្ចឹងវាអត់មានការinterrupt performance ឬអីលោកគ្រូតែពិត repository ហ្នឹងគឺមិនមែននៅលើកុំព្យូទ័រយើងទេ repository ពួកអស់ហ្នឹងពួកជំនួយអស់ហ្នឹងគឺនៅលើអ៊ីនធឺណិតទាំងអស់គឺគាត់បើនិយាយខ្លីទៅវាគ្រាន់តែជា URL មួយដែលទៅកាន់ URL ហ្នឹងទៅគេមាន file ច្រើនគេមាន package ច្រើនដើម្បីឲ្យអ្នកប្រើហ្នឹងចូលទៅ install យកមកបានគឺមិនមែននៅលើកុំព្យូទ័រយើងទេអញ្ចឹងអត់មានបញ្ហាអីដល់កុំព្យូទ័រយើងទេដូចរបៀបយើងមាន Play Store នៅលើ Android អញ្ចឹង Android អត់ឃើញទូរស័ព្ទយើងបើប្រអប់ភ្លាមគឺមាន software តែប៉ុណ្ណឹងបើយើងត្រូវការបញ្ចូល package អីយើងទៅ Play Store ទៅអញ្ចឹងលោកគ្រូសុំសួរមួយទៀតពាក់ព័ន្ធ package ហ្នឹងនៅពេលដែលយើង download នៅលើ browser ហ្នឹងវារៀងយឺតជាងដូច terminal អីចឹងហ្នឹងពាក់ព័ន្ធនឹងអីលោកគ្រូក៏ពិត package ហ្នឹងគឺមិនមែន download ចេញមកពី browser អីទេ package ហ្នឹងគឺអា command ហ្នឹងគឺវាចេះទៅ install អា package ហ្នឹងមកខ្សែប្រវត្តិហ្មងណាឧទាហរណ៍ថាបើយើងចង់ install Postgres អញ្ចឹងទៅយើងគ្រាន់សរសេរ command ហ្នឹងនៅលើ terminal មករួចទៅវានឹងទៅ install Postgres យើងខ្សែប្រវត្តិហ្មងយើងយកតការទៅបើក browser អីរកមើលអីអត់ទេបាទលោកគ្រូយល់ Any more question about the module repository អត់ទៅខ្ញុំសុំសួរថាបើសិនជាចាប់ពីកន្លែងហ្នឹងទៅយើងចាប់ដើមប្រើ file Sila ឬក៏ SCP transfer file មែនលោកគ្រូចាប់ពីកន្លែងណាពី repository module repository ហ្នឹងលោកចាប់ពី module ទៅយើងបន្តទៅកន្លែង online repository នេះតទៀត បាទលោកគ្រូ Okay. So in here we have another extra online repository. Let's say for example like EPUB. EPUB is another extra repository
that can help with SAM package that does not pre-install or pre-build inside the original package, inside the original repository, okay? So if you want to enable the EPER repository, you got to install it first. DNF, install EPER release, okay? Chứ bây giờ trong install repository បន្ថែមឧទាហរណ៍ថាឥឡូវហ្នឹងគឺយើងចង់ install repository ឈ្មោះថា EPER អញ្ចឹងទៅយើងអាចសរសេរមក DNF ឬក៏ YAM ក៏បានដែរកន្លែងហ្នឹង DNF ក៏បាន YAM ក៏បានអូខេ you can either use the command DNF or either YAM the same and the option -y it means that yes okay my option y install it means that install without asking question install without prompt នឹងកន្លែងនេះគឺថា install ដោយមិនសួរ DNF option y install and then the package name is EPER release right so after you install the package EPER release normally this newly installed repository will come to replace your own original repository okay so what to do we have to disable it okay we have to disable it by edit the configuration file of the EPER in here /etc yam repos to change from enable equal to 1 to enable equal to 0 this means that we have to disable it okay to prevent the EPER from replacing your original repository and the line number 6 you can change the priority to 10 okay right អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើង install repository ឈ្មោះតែ EPER ហ្នឹងហើយជាធម្មតាវានឹងចូលមក replace repository scene របស់ CentOS របស់យើងណាអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យវាទៅ replace repository scene របស់ CentOS របស់យើងគឺយើងត្រូវតែចូលទៅក្នុង configuration file របស់ EPER ហ្នឹងដើម្បីបដូរ enable វាដាក់ modal smart zone មកដើម្បី disable វាទុកសិនអូខេដើម្បី disable វាសិនកុំឲ្យវាទៅ replace repository scene របស់ CentOS របស់យើង អូខេអញ្ចឹងកែ file នេះមួយកែ file ក្រុមនេះមួយកែ file ពីរហ្នឹងមកឲ្យទៅដាក់ enable smart zone ជាងមកគឺវាទៅ disable ចោលសិនអូខេមួយទៅពេលណាដែលយើងត្រូវការ install package ណាមួយចេញមកពី EPER ហ្នឹងដែល package មួយហ្នឹងវាអត់មាននៅក្នុង repository scene របស់ CentOS បាទយើងប្រើ command នេះ DNF option enable repo smart EPER មួយទៅ install package ណាដែលយើងចង់បានមកអូខេអញ្ចឹងវានឹង install package ឈ្មោះទី1ឈ្មោះថាទី2ហ្នឹងចេញមកពី EPER មក right so if you want to install any particular package from EPER you have to type this command DNF option enable repo equal to EPER so by using this command it will install the package 1 and package 2 from the repository EPER any question regarding to this one? Any question? Okay, so the same here, we're gonna install another extra repository. Let's say, for example, we want to install the EL repo release. Okay, so we do the same.
we install the package EL repo release. Okay, so here's another external repository that is necessary for our installation. So we install it and edit again and disable it again. Okay, just like earlier. And here's another one, README. It is also another external repository that is important. Okay, so we just install it and do disable it again. The same. Right. So here in total, we install three extra repository. The first one is ePerl. Second one is EL repo. And the third one is README. Okay. ចឹងឥឡូវហ្នឹងគឺយើងបាន install package external repository ចំនួន3ថែមទៀតតែឈ្មោះទាំង3ហ្នឹងមក Okay. Right. So I think I'm gonna push my lesson over here. Okay. And we will continue tomorrow from the same. Actually, tomorrow is a cloud computing class, but the cloud computing TP is very difficult. So we try to finish our network security class first before we move to our cloud computing TP later. Okay. So tomorrow we will continue again from here. Configure offline repository. Right. So any question for today? Yeah. No? Okay. So if there is no question, okay, so we can take a break, right? Okay, so thank you and see you then. ขอบคุณ អរគុណលោកគ្រូ Okay. Bye bye. រៀបលាលោកគ្រូ អរគុណលោកគ្រូ